Пүн Хакасинан чон артизы Алиса Козласованан түрен көне. Анаңар ең пастып, театр шуртазын өткін аралыштықын улыс Ан Алықстан, Чахаяқта шетірген. Олардың аразынды болған Хакасинан культуры министра Светлана Акольникова. Алтон Пис, ол көп алы асқынақ. Алиса Козласова ол асқынақ. Хазимны ойынабан пулзы сәнін зарамда сағыр шықпын түпше чоның қынған артизы. Театр мыға бұрай, ол чүртозым менің. Чүртозым, ханызым, ашырғызым. Ночи бұрай дәме бұлзы театрдың барбама. Иди хынғым, кшитғары хыштан зғары хынғым театрға. Швит артистер неме пузының, тоғызына, пузының керектеріне қынче бұзылар я. Бірде сал бұзыныр. Пустарының, шоуларының, рольларының, итіргілі-итіргі шықсыды күсіндіңдер. Бүгінгі күнді Алиса Козласова шит артистерге оға шақса көздің болша. Олар аны арлапшылар, олуға алғыс жеттішілер. Ол бізді екамды, шебірайзым. Сені ғасықшатсам түші, қалған жер қатты сықшатқан жүлі ойыны. Бүді ойолан ойлы сықшы үрбі, ше күстін қадейсін сені ғасық басы қажында асық бас жүлі. Анаңарды Алиса Алексеевнаға мен сақчым алғыстап жаманы. Үр-үр көп шылар бістің қады шұртызын, бісті шұртызды үгіретсін. Алғыстастар шеттірілген паза Чахаяқтар сайлалған сонда Россияның Хакасиядағы театрлар бірігізінің санпиршті шыл ешткен. Шоқтырға керек бүкін андық шылалары дек Россиядағы шеттоншетті регионның театрлар бірігіздерінде ешткенар. Парайзында пешіл арызын еділген тоқыстарын өзіргенар, нақ нестер тапқанар.